Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv coj peb sawv daws los saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj nyob rau ntawm no, yog ib tug nyuj sib nraus nyob rau ntawm lub zos Nas Xus ntawm no thiab yom, lawv kuj cab tuaj nraus ntawm no thiab yom. Yog ib tug nyuj kub kuj caws tsawv thiab yom, zoo kawg nkaus li yom, tus no yom. Yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag thiab yom. Nraus tau tuaj pais na cov no yom, plaub los kuj ntxhov kawg kiag thiab yom. Plaub pob ntseg tej los kuj yog tias zoo kawg nkaus thiab na yom, tus no yom. Nyuj tes taw loj loj thiab yom, ntsauv tej los kuj zoo kawg nkaus li yom. Yim xwb qwb ne. Ntxhov dhau tsis paub li. Me tsis ntxhov no los yeej zoo li khiav yeev dhau plaws xwb sub. Yeej tsis muaj, tshua nyiam neeg kiag thiab tus no na. Tau luag txav ze kiag na. Yim nrab qaum ces nyob kiag rau puag pem qab ntsov na. Lub ntsov tais kiag na, lub ntsov vau tais kiag na tus no na. Kuj yog ib tug nyuj ko tw los kuj lov tau zoo kawg kiag thiab tus no yom. Tus puag tod, tus daj no tom ntej lub ncig thuv no. Nyuj tsev los nyuj yuav los na tus no na? Nyuj cai tsev yom. Puas tau muaj neeg tuaj muab nqi li cas thiab? Li ntawd yom. Puas xav tias luag tso li cas thiab? Tseem tab tom nyiam nyiam xwb, tab tom nto nto nyuj, tab tom tsiv tsiv xwb tsis tau. Tab tom nyiam nyiam xwb yom. Tej tub tej ntxhais tus twg nyiam tiag tiag tuaj sim nyiam tiag tiag lawm. Qhov twg caws nyiam qhov ntawd ntag mas tuaj tham muaj chaw haum yog. Nyiam dog dig nraum daim tawv mas tsis laib. Koj npe hu cas thiab koj puas muaj lej xov tooj li cas? Kuv npe Vam Pov Vaj no. Vam Pov Vaj yom, nyob Phu Kees yom. Koj puas muaj lej xov tooj? 21694084021. Yom, yog leej twg ho nyiam no los hu nrog tus tswv tham tau yom. Yog tham haum los kuj tso ib yam nkaus thiab yom. Kuj yog ib tug nyuj uas nraus lub sij hawm tam sim no cov sib luag yeej tsis muaj cov kam tso nraus lawm thiab yom, yog ib tug nyuj nraus zoo thiab yom. Phab no yog phab hawj tsis tsib no na yom, cov no yom. Zoo nkauj kawg kiag nyob rau sij hawm ntawd xwb yom. Yog leej twg ho nyiam no los hu nrog tus tswv tham tau yom. Ua tsaug ntau ntau yom.